האט מיך א איד גערופן אזוי פארציילט מיר א מעשה פלא טייער אידן איר מעגט הערן די מעשה. ער זאגט ער ליינט די לעצטע פאר וואכן, קוק ווי ווייט מענטשן ווייסן נישט מען טוט אויף, די גיליון פון הקדישך. אין הקדישך רעדט ער אים א גאנצע צייט די ענין פון מורא מקדש מען זאל נישט רעדן אין בית מדרש ביים דאווענען. פארציילט דער איד, און דער איד, איך מוז אייך זאגן דער איד האט צו מיר, ער האט מיך גערופן, איך האב אים געטראפן פערזענליך, דער איד וואוינט אין מאנסי, און ער ארבעט דא אין upstate, ער קומט אראפ, עט ער מאכן א stop אריין ביי מיר אין ישיבה, דער איד איז אנגעקומען דארט מיט די ארבעטס קליידער, ער גייט געהעריג אנגעטון מיט די מיט די גאנצע שמונה בגדים, און ער פארציילט מיר די מעשה, איך שטיי און איך קוק, ס'האט א רגע נישט איך האב נישט געקענט א רגע relate ן אפילו די, זאגט ער יא, אז זייט די הייליגע טעג האט ער געמאכט א קבלה, ליינענדיג נקדישך, ער וויל נישט רעדן ביים דאווענען. פיין, ער זאגט ער האט אנגעהויבן מיט די הייליגע טעג האט עס נאך געמאכט sense, אבער פאריגע וואך שבת, דאס הייסט ער געהאט שבת בראשית און שבת נח, די מעשה איז געשען שבת נח אין מאנסי, so שבת בראשית האט ער מער שוין נישט גערעדט, אבער ער געהאט זיינע חברים, ער זאגט איך בין געווען פון די פירערס פון די, מען פלעגט ממש אנקומען דארטן, זאגט ער בלכי נרננו, מען האט אפגעשמועסט דעם גאנצן דאווענען, שבת צופרי דעם גאנצן דאווענען, ס'איז געווען א נארמאלע נארמאלע זאך, פיין, אבער שבת פרי איז געווען א מורא'דיג געשמאקע דאווענען, זאגט ער, איך שעם מיך דיר צו זאגן, זאגט ער, איך פלעג אנקומען נאך נשמת, און מיך תיכף געזעצט שמועסן, עס איז געווען א, מ'האט געשישקעט, די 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 פרומע האבן געשישקעט, די די פאנאטישע, די זיי ווייסן נישט ווי מ'נוצט דעם פיסק צו שמועסן, זיי קענען נישט שאקלען ארויף און אראפ די ליפן, זיי ווייסן נישט ווי ס'ארבעט, די פלעגן שמועסן, okay, פיין, זאגט ער, פאריגע וואך פרשת נח, מען האט געקומען אין בית מדרש, און איך האב מיך געזעצט ביי די אנדערע א שיינע פאר בענק ארויף, און איך האב נאך געהאט אפילו איינער נאך געקומען צו מיר ציען דעם טלית, איינער פון די חברה, הערסט? איך האב מיך נישט וויסענדיג געמאכט, ווייטער געהאלטן די טלית, איך האב ווייטער און ווייטער געדאווענט, איך האב נישט קיין איין ווארט אויסגערעדט, ווען איך בין געקומען פארשטייסט אליין זאגט ער איך בין שוין געקומען געהעריג נארמאל ביים דאווענען, און איך האב נישט גערעדט קיין איין ווארט. נאכן דאווענען בין איך געגאנגען צו מיינע friends, ווייס איך איך געווען אביסל blush, איך האב גע blush ט, איך בין געווען אביסל רויט, און איינער רופט זיך אן צו אים, לאמיר אים א נאמען געבן, ארי, זאגט ער אים, ארי, דו קענסט נישט מיטשמועסן יעצט די שמועס, מ'האט געהאלטן צופיל מיטן א זאפטיגע שמועס, זאגט ער, וואס קען איך שמועסן מיטן שמועס, זאגט ער, ביסט דאך געווארן א פרומאק, האלט מיט דעם גאנצן שמועס, קומסט יעצט אריין אינמיטן א שמועס, דו קענסט נישט מיטמישן שמועס, גיי דיר פיץ אפ, גיי דיר גיי דיר אהיים, נאר אויף די מינוט בין איך נפגע געווארן, ס'האט מיך אזוי וויי געטון, ווייסט, גיי דיר אהיים, וואס איך איך בין געווען דערווייל וואס איך וויל. נאך אמאל איך גיי טאקע אהיים, זאגט ער העל איך נישט עסן די קידוש, מיר מאכן אזא קידוש יעדע וואך, מ'מאכט מיט הערינג, מ'האט געהאט עפעס א דאס, פיין. איך בין אהיים געגאנגען, עס האט מיר זייער א גאנצע וועג בין איך געווען זייער זייער אראפגעלאזט. איך קום אהיים, זאגט ער, מיין ווייב, קינדער אלעס איז געשלאפן, איך בין אריינגעגאנגען, okay, זאג איך, איך קיינמאל נישט געווען די צייט, פרעג מיין בלייבן שמועסן, זאגט ער, אנדערהאלבן שעה בין איך אנגעקומען איינס דרייסיג אינדערהיים, פארשיכורט, ווייל אהיים געוואקט אזוי האלב, פון שמועסן אזוי לאנג האט ער שמועסן מאכן וואקן שיף, ווייסט נישט ווי דאס ארבעט. על כל פנים, ער איז אריינגעקומען אין דער ער גייט דורך, ער וואקט דורך שטוב און ער הערט עפעס אה. ער גייט אריין זעט נישט מער נישט ווייניגער ווי זיין קינד, א פיר יעריג קינד, איבערגעדעקט מיט א bag אויפן פנים, און די קינד struggle ט נאך מיט די הענט, ווייטער געגאנגען האט ער געזען אז די הענט האט געסטאפט struggle ן, ער קומט אראפגענומען א בלויע פנים, בלוי, קינד totally בלוי, ער האט גערופן הצלה, זאגט מען האט די קינד אריינגעפירט אין שפיטאל, זאגט ער מ'האט די קינד, די דאקטער האט נאכגעזאגט ס'איז נישט קיין ספק ווען די קינד איז נאך א מינוט אנדערהאלבן מינוט אין די מצב פון דעם bag, קינד האט געוואלט אויפבלאזן די bag, געווארן גע choke ט, נישט געקענט אפילו פארשטיין וואס וויאזוי עס איז געווען, אנדערהאלב מינוט דאס וואלט נאך געווען איז די קינד נישט דא. זאגט איך בין אראפגעקומען פארציילן די מעשה זאגט מיר דער איד, איך וויל זאלסט וויסן הרב שפיצער, ווען די איך רעד ביים דאווענען בין איך נישט אינדערהיים פאר אנדערהאלבן שעה, זאל דער אייבערשטער מיר שומר און מציל זיין אין וואס איך גיי אהיים. לכבוד דעם האב איך געכאפט א פסק פון דעם גרויסן קנאקער השמועסער הגדול הגיבור, וואס האט מיר געזאגט גיי דיר אהיים, און איך האב מחליט געווען איך גיי אהיים, און איך בין אנגעקומען אהיים דער ממש אין דער ריכטיגע מינוט, געראטעוועט מיין קינד, ס'עפעס א מעשה, איך האב נישט, איך האב געוואלט call ן ידידי רבי אלטר רבינאוויטש, ער איז זיך מטפל מיטן הקדישך און ער געט עס ארויס, זאל אים טאקע זיין credit פאר אים, און אויך פאר ידידי הרב רבנו הגאון רבי יואל לאנדא, וואס גייט יארן דאס גייט שוין אן, קוק אן וואס מען מיינט מען טוט א זאך און מען האט געראטעוועט א אידיש נפש, מען האט געראטעוועט, די איד האט געהאט ממש טרערן אין די אויגן, ער זאגט מיר דו ווייסט וואס דאס מיינט? כפנים, ס'איז קלאר, אין אדם שומע לי ומפסיד, אין אדם שומע, פאר די איד וויל איך זאגן, איך האב עס נישט געזאגט בשעת מעשה, געווען אזוי מרוגש, איך זאג אים צו ער האט גארנישט פארפאסט מיט דעם שמועס, ער גארנישט האט ער נישט פארפאסט, און לגבי די קוגל מיט די הערינג האט ער אויך נישט פארפאסט ווייל יעדער איד האט א סעודה אינדערהיים, ווען נישט קען מיך רופן, מ'וועט אים זען צוצושטעלן א סעודה אויף שבת קודש, יעדער זאל קענען האבן א סעודה. דאס אז דער איד האט געריסן פון זיך און האט אוועקגעגעבן א געוואלדיגע שטיקל, דאס איז א מורא'דיגע מורא'דיגע זאך וואס איז דא, דאס געבט אוועק א געוואלדיגע, עס איז א א א ווען עלטערן טוען דאס. איז עס א סימבאל פאר די קינדערלעך וואס מען דארף נאכטוהן, ווען א טאטע קומט אריין אין בית מדרש, ער שטעלט זיך דאווענען, ער דאווענט זיין דאווענען אויף זיין פלאץ, ער שמועסט נישט, טוען אים די קינדער נאך, און אזוי גייט דער הייליגער נאך ענדיגן מיט אור החיים הקדוש זאגט די וואכעדיגע סדרה, ס'ווערט יעדער זאל אריינקוקן דארטן, אז אברהם אבינו האט געזאגט פארן אייבערשטן מה תתן לי ואנכי הולך ערירי, פרעגט פרעגט ער, דער אייבערשטער האט דאך שוין צוגעזאגט פאר אברהם אבינו ער וועט האבן קינדער ואעשך לגוי גדול, וואס האט ער געפרעגט מה תתן לי ואנכי הולך ערירי, וואס האסטו מיר דא געגעבן, דער אייבערשטער האט דיר שוין געגעבן די ברכה, זאגט דער הייליגער אור החיים הקדוש מורא'דיגע הייליגע ווערטער, זאגט ער אז דער אייבערשטער זאגט פאר אברהם אבינו, אזוי האט אים דער אייבערשטער געווארנט אברהם אבינו, אז דו זען אבות והיה זרעך כעפר הארץ, האט אברהם אבינו געזאגט, ס'הייסט מיינע קינדערלעך גייען זיין סך הכל כעפר הארץ, זיי גייען זיין די ערדליקע, זיי גייען זיין ווי שטיקער ערד, איך דארף דאס נישט, איך דארף קינדערלעך ווי אברהם אבינו, מה תתן לי, וואס געסטו פאר מיר, קינדערלעך ווי אברהם אבינו, געסט מיר כעפר הארץ? זאגט דער חיים קוס מרמ ש ניין, והיה זרעך, דו וועסט מערטשעם האבן קינדערלעך ווי אברהם אבינו, און ס'וועט זיין אזויפיל כעפר הארץ, אזוי זאגט דער הייליגער רבי חיים הקדוש, מען דארף דאס אלע זאך וויסן, און דאס איך האב געזען פון וויענער רב, אויף קומענדיגע וואך שטייט יקח נא מעט מים, זאגט רש י די גמרא בבא מציעא, רש י ברענגט נאך די גמרא בבא מציעא יקח נא על ידי שליח, און רש י זאגט שפעטער ווער איז געווען דער שליח וואס איז געגאנגען ברענגען וואסער פאר די אראבערס, דאס איז געווען ישמעאל, פארוואס האט אברהם אבינו געשיקט ישמעאל זאל גיין ברענגען וואסער? ווייל לחנכו במצוות, ער האט געוואלט מחנך זיין במצוות, אזוי זאגט רש י. איז זאגט די גמרא, וויבאלד אברהם אבינו האט געשיקט א שליח זאל גיין ברענגען וואסער פאר די אראבערס, פאר די דריי מלכים, אויף דעם האט אים דער אייבערשטער מעניש געווען, אזוי זאגט די גמרא, והקדוש ברוך הוא שינם לבניו על ידי שליח, שנאמר וירם משה את ידו ויך את הסלע. פרעגט פרעגט די ווינער רב דארטן א שיינע זאך, ס'איז זייער געפאלן, פארוואס איז אים דער אייבערשטער מעניש? אברהם אבינו האט געוואלט מחנך זיין זיין קינד למצוות, פארוואס געסטו מיר א עונש? ווייל איך האב געשיקט א שליח, געב איך דיך אויך צוריק א שליח, זאגט ער א מורא'דיגע מורא'דיגע זאך, דער אייבערשטער האט געהאט א טענה צו אברהם אבינו, וואס האסטו געוואלט? האסט געוואלט מחנך זיין דיין קינד, זייער שיין, ווייסטו דען נישט אז ווען דו א הונדערט יעריגער פריש גע'מל'טער איד לויפט ארויס אין די היץ ברענג אביסל וואסער פאר דריי מלכים, דו ווייסט וואסערע חינוך דאס וואלט געווען פאר דיין קינד? טויזענט מאל מער ווי דעם וואס דו געסט פאר דיין קינד דעם טעפעלע ער זאל גיין ברענגען וואסער. ווען דיין קינד זעט ווי דו גייסט ארום אין א פייער און ס'ברענט און מ'גייט ברענגען וואסער, הכנסת אורחים, מ'גייט מחיה זיין אידן, דאס וואלט געווען די ריכטיגע חינוך פאר אים. דו האסט דאס פארפאסט? פאר דעם האסטו באקומען דעם עונש. ווען א טאטע קומט אריין בית מדרש ער גייט צו איציקל, איציקל, דאוון הויך, דאוון הויך, ער לויפט צום ווינקל שמועסן מיט זיין חבר, וואס דרייסטו א קאפ? וואס איציקלסטו מיר? וואס דאווענסטו מיר? וואו לויך אויף די אלע שטותים? ווען א טאטע וואקט אריין אין בית מדרש נאך נשמת, וואסערע חינוך איז דאס אויף זיין קינד? וואס ווילסטו יעצט פון דיין קינד? דיין קינד לחנכו במצוות? גייסט אים קויפן א שיינע סידור, א לעדערנע סידור? גייט הרג'נען אפאר בהמות נעמען די לעדער אויף זיין סידור? וואס דארף ער? ער דארף נישט דאס. ווען א טאטע זעט, א קינד זעט ווי זיין טאטע דאווענט, א קינד זעט ווי זיין טאטע האט זיך אוועקגערוקט פון א פלאץ ווי מען האט געשמועסט, און ער האט אויפגעהערט שמועסן, העלפט אים דער אייבערשטער אז די קינד ווערט געראטעוועט ממוות לחיים, זאל דער אייבערשטער אונז אלע געבן שפע ברכה און הצלחה, וואוילע ערליכע קינדערלעך הרחבת הדעת, מנוחה, זאל מען אלע געבענטשט ווערן מיט די גאולה שלימה, במהרה בימינו אמן און א פרייליכע שבת.